Йӕ хъысмӕт театр ацы бонты йӕ 85 азы юбилей сбӕрӕг кодта Бекъойты Розӕ. Курдиатджын режиссер Хетӕгкаты Къостайы паддзахадон премийы лауреат йӕ царды фылдӕр хай балӕвар кодта театралон аивадӕн. 1905 азы ӕвзонг мызуйраг чызг йӕхи бафӕлвӕрдта ирон театрмӕ сӕрмагонд ӕвзӕрстыты. Ӕмӕ йӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕкъуылымпыйӕ айстой. Розӕйы ныййарджыты нӕ фӕндыд, сӕ чызг йӕ хъысмӕт аивадимӕ сбӕтта, фӕлӕ уӕддӕр царды фӕндагӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ аивӕн нӕй. Бекъойты Розӕ профессионалон ахуырад райста Ленинграды театралон аивады институты. Ахуыр кодта зындгонд профессор Георгий Товстоноговмӕ. Уый фӕстӕ кусынмӕ ацыд Иркутскы театрмӕ, фӕлӕ йыл Ирыстонмӕ уарзондзинад фӕтых. Фыццаг райдыдта кусын театр Саби-йы, фӕстӕдӕр та ма ирон ӕмӕ дыгурон театрты дӕр. Цалынмӕ цал спектаклы сӕвӕрдта Бекъойты Розӕ, алкӕцыйы дӕр дзы ныууагъта йӕ уды цавӕрдӕр хай. Уымӕн иу ӕнӕмӕнг ссардтой фӕндаг аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм. Ӕвӕццӕгӕн Бекъойты Розӕйы ӕвӕрд Цола та банымайӕн ис ӕнӕмӕлгӕ классикӕйыл. Фыццаг хатт спектакль ӕвӕрд ӕрцыд 1985 азы зындгонд Цӕргӕсты Дзамболат ӕмӕ Медойты Светланӕимӕ. Ӕмӕ та 30 азы фӕстӕ ногӕй ӕрыгон актертимӕ йӕхӕдӕг бакуыста Цолайыл. Зӕххон хуыцӕуттӕ Женитьба, Дон Жуан, Амыран, Аланти Нана ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр постановкӕтӕ. Уӕдӕ Хуссар Ирыстоны театры сценӕйыл дӕр бакуыста цалдӕр спектаклыл.